ibandla lakhe. Mangalisayo just to touch on this prophet. Into emangalisayo into ethi kwi-journey le wabamdibene nabo baninzi abaprofeti bathetha into eziyi-1 ezahlukeneyo. Into ibe buhlungu ke worship team kwezi nsuku zokugqibela into ethi umuntu akawamkela umbono until ade ube uze nomhlobo wakhe. Umuntu akawamkela umbono ade ube uze nomuntu oyi-favorite yakhe. Ndefuna silumkele lento yoThixo omva xa ungumuntu wecawe yakho. NoThixo ofuneka aze nomfundisi wakho. Yiloo nto kufanele silumkele. I-concern ke esika kakhulu as part of lo mbono ukuba izinto ezivela nabaprofeti abasuka kwidolophu ngedolophu kwilali ngelali nabasuka apha ngaphakathi kuthi zenziwe zingaphelele ekutheni sizithandazile kodwa zenziwe. Bakhona umama phakathi ekudala beyiqalile lento yokuthandaza omama be-covenant partners. Ndikufanele ndiyithethe into ethi bathandaze enye yezinto ekudala niyithandaze into ethi uThixo makalirestore ibandla seyiqalile uyayenza. Laa nto yokoyika uThixo iyabuyela ebandleni. Akusazudlula cawe ngoku uThixo wehlula ibhokhwe ezigusheni. So ixesha lokudlala ngo alisekho kwalona. Bantu igama lenkosi. Ithi iBhayibhile, when the enemy comes in like the flood, the Spirit of the Lord raises the standard. Sini-ira apho standard siphakanyiswa khona. Uyawuxaba nguwe emveni kwale night prayer, uxaba nguwe uzibona uyothandaza 2 hours uwedwa. Uyozibona uxaba nguwe. Omnye umzalwane unekubungqina uthi andikhange ndiphume sivele epasikeni okuba simandi entabeni uthi beqhamuke entabeni lo. Alibala ixesha ngani uthi ndive kulula. Ndathi ke idim ubawo ayibekileyo ngalento ethi amplifying the altar of prayer. Sandisigunya sandisamandla phaya emakhosini ethu okuthandaza. Ngoba nokuthandaza okungicela siqwalasele ungabe ukuthandaza esikwenza xa sidibena ecaweni kuphela. Kodwa kube ukuthandaza oyusebe uyothandaza uwedwa. Engekho ama-prayer partners kodwa ukuze uwedwa. Into eyenza inkonzo benzima sisihlangene into ethi uza umuntu ongayiqhelanga lelo mthandazo eyedwa kwiclosity yakhe aze azoyithatha ichance ecaweni. Kanti ingeyilula uba ukusiza usikhune sivutha sodwa aze nomnye evutha yedwa. Kodwa sithi xa sidibana as a fellowship uhlangana umlilo usathana kasileli. Andiyazi noba ndisendaweni right na. Into yethu ba silawulwe yimizwa yethu. Into ethi okokuqala iBhayibhile uYesu wayemamezela ephume esifubeni eyokuthandaza. Injongo yethu njengoba sidibela apha ngomachorus. Kodwa into ethi umthandazi ngamnye makenzela ithetho ngamathe ukuthi ongene endlini yakho uvala uqala uthandaze kuba wethu osezulwini uthandaze emfihlekweni. Bantwana igama lenkosi. Not the mithandazo yabahananisi, not the mithandazo ye-pretense, but the prayer. Kuyabuyela intombi zomthandazo. Ndicela uchallenge omama, challenge intombi insizwa notata. Ndithi uma uyandibona uba ndingumzalwane ongathandaziyo, uyandibona uba ndiyaleka, ndiyame sundihleba, ndisondele. Uthi mzalwane masihambe ngendlela yomthandazo. Awungathandazi xa ungeka-imphathi mntu ngomthandazo. Awungathandazi xa ungekathandazi uvusa abanye abathandazi. Ukuthandaza xa usathandaza ingekesuleli mntu letho. uJesu iBhayibhile wathandaza ngelingeni bafika abafundi bakhe bathi sifundise ukuthandaza. Yiloo nto esizoyenza namhlanje sizothi sifundise ukuthandaza. Bafowethu xa siphuma la basiphuma nentuthu yokuthandaza. Nokuthi xa ungena ofisini bathi lona
kuthiwa makesithandazeni. Mama bathi lo mzalwane bese iphelele ngamandla kangenayo lokuvula umthandazo. Into i-altar zethu ziyabamba. Now into sizoyithetha sizothi ungumbingeleli we-altar yakho. You are the priest of your own altar. Sizoyithetha nje ngoLeviticus. Sizothi sigcineni isibingelelo sivutha. Keep your altar burning. Iproblem yethu uSathane usiyelele ngoma wasiyela namavesi kodwa kwaningi isibingelele. Kodwa namhlanje sizothi let our altar arise. Sizohlohla ikhulu esibingelelweni. Anabakoshana ya sizolungiselela ngicela ukunderstand sizolungiselela makuvuka i-altar makuvuka i-altar lakho lento ekuvusa ngo-12 ithi thandaza mayivuke ngoku lento ekufastisa abantu kungena-fasti bakhe mayivuke ngoku lento ethethisa ngelwimi ngakhali keyboard mayivuke ngoku sizohlohla ikhulu lapha sibingelelweni masivuthi sibingelele sizobuyela mthandazo uSathane uyaqonda awukhona uzobugwela umlilo awuthanda sizobhodla umlilo. We are tired of church as usual. Sikhathele ukuqawa njengesiqhelo, sikhathele ukuthandaza singenzi ubunwane bakhe. Kodwa sizele uThixo othinte umthandazi aphendule lo mthandazo. Hayi uThixo sifuna aphendule imithandazo kuphela kodwa engadilanga nomthandazi. Kodwa yini afanele uyenze kwisibingelelo sithi dilana uThixo. Deal with it. Sometimes my daughter awuzodlalisa kufuna ezilungile wethine uchitshile. Umosikhethu sithi ba ulungisa ingxaki yakho. Kanti akayileqhabi ingxaki yakho. Uleqe ukulungisa wena. Umthandazo lo ukushiya ngembeko abantu abadala. Umthandazo siwazi ukhwisa amanyama ethu. Khwisa konakala kwethu. That's the prayer item in the last sense. As we continue, dance and think. Deal with me. Deal makalungelo. Ukhona izinto abanye abantu sebenza abasathandi. Khona indlela ethethe omunye akasayithandi. Khona impilo ayiphilayo akasayithandi. Kodwa